Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh baeqv mbuo juqv dauh yiem Meiv Guoqv mv bung oc. Naaiv yie mv gorngv mbuox, baac laengz zingh mbuo juqv dauh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo hnamv taux yie mbuo Việt Nam mv bung mienh muoz, yie mbuo nyei biauv zuqc borqc mborqv waaic nzengc liuz, mbuo bun zingh nyeic daaih taux tengx yie mbuo mv gunv camv fai zuqc, yie mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh baeqv mbuo yiem ndongc naaic nyei go, mv baac mbuo zungv maaih hnyouv hnamv taux yie mbuo, juix daaih bun yie mbuo. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en, yie mbuo laengz zingh mbuo. Mbuo bun daaih nyei se zoux buo yiemc bun oc. Da'yietv yiemc se 5 buonc naaic yie mbuo duqv 100 ndo, mv deix tiuv yie mbuo nyei duqv 2300. Yie mbuo duqv zipv nyei. Aengx maaih dongh wuov da'nyeic wuov yiemc se duqv 50 ndo, tiuv daaih duqv 1150 cin, yie mbuo Việt Nam nyei zinh, bun ninh mbuo duqv zipv nyei. Aengx caux dongh wuov 30 ndo nyei se bun mv deix biaa buonc oc, liemh mbuo tiuv yie mbuo nyei Việt Nam zinh daaih duqv 690 cin. Yie mbuo duqv zipv daaih. Laengz zingh oc. Gunv yie mbuo bun zinh, jang dongh yie mbuo bun zinh wuov hitv, mienh muoz maaih deix mbuo heuc ninh mbuo cuotv daaih gorngv deix waac mv baac ninh mbuo gorngv lorz mv buatc waac gorngv nor, se hnamv daaih ninh mbuo maaih deix oc, mbuo gorngv cuotv zuangx waac zoqc nyei mv baac mv benx haaix nyungc. Ih zanc yie tov ninh mbuo, tov mbuo mv deix baeqv oc, maaih deix nziex baeqv fai maaih deix zoux zuqc youh diex fai yiem Meiv Guoqv deix mienh muoz, yie mbuo tov laengz zingh mbuo nyei zingh en. Yie mbuo duqv zipv liuz, mv gunv ih zanc yie mbuo duqv zipv mbuo nyei zingh nyeic, yie mbuo mv duqv buatc mbuo, mv baac yie sienx dingc gorngv yie mbuo yiem naaiv fai caux mbuo yiem huaav Meiv Guoqv yaac fih hnangv nyei, mv gunv yiem haaix mbuo juangc dauh Ziouv buoqc zaangc liuz yie mbuo lomh nzoih dongh wuov mbuo duqv juangc jienv sienx longx Ziouv Tin-Hungh. Setv mueiz mbuo yaac duqv buangh doic yie mbuo tin-dorngh oc. Ih hnoi yie mbuo duqv zipv mbuo zingh nyeic mv duqv buatc jiex mbuo nyei hmien, mv hiuv duqv mbuo hnangv haaix nor, mv baac yie sienx dingc gorngv taux setv mueiz mbuo duqv mingh taux Ziouv wuov yaac duqv buatc mbuo nyei. Ih zanc yie tov taaih mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv mienh muoz laengz zingh mbuo nyei en, laengz zingh mbuo nyei hnamv bun daaih taux yie mbuo. Yie mbuo ganh naaiv maaih camv nyei, maaih deix nor sienx fim yaac cou nyei, maaih deix sienx fim namx, sienx fim seix duqv hei haic. Mv baac laengz zingh dongh yie mbuo zoux leiz-baaix ndiouh nyei, se benx maaih biaa buonc. Liuz zanc yie mbuo duqv zipv daaih, dongh wuov maaih biaa buonc se maiv sienx, caux i buonc sienx daaih ninh mbuo yaac mv daaih zoux leiz-baaix. Lauh lauh ninh mbuo daaih nzunc hnangv oc. Mv baac ei jienv mbuo nyei waac yie mbuo duqv bun liuz, ninh mbuo duqv zipv liuz nor, ninh mbuo mv oix cuotv gorngv waac, mv baac yie mbuo guai jienv video bun mbuo mangc deix yie mbuo bun zingh wuov oc. Naaiv ih zanc yie ganh benx yietc dauh yiem yie mbuo naaiv jiu-baang. Yie daaih benx hoz haic, mv maaih cong-mengh. Naaiv yie mv gaengh duqv mingh haaix ndau hoqc jiex Ging-Sou. Yiem jiu-baang naaiv yietc zungv mienh muoz nor, yie daaih benx hoz jiex ndaangc naaic yie mv haih nzaangc. Mbuo Iu-Mienh nzaangc yaac mv haih, wuov gorngv taux hungh jaa nyei nzaangc nor, yie daaih mv gaengh duqv hoqc jiex. Liuz aqv, yie duqv Tin-Hungh ceix bun zingh nyeic maaih buonc duqv dorh jiu-baang oc. Yiem yie mbuo naaiv norm gunv zoqc nyei, yie ganh cong-mengh zoqc nyei, mv baac Tin-Hungh ceix bun daaih nor gunv yie hngongx nyei nor, yie mv haih suiv mingh haaix. Nor yie dorh jienv ninh mbuo juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz ih zanc gunv ninh mbuo mienh muoz sienx fai mv sienx, ei jienv baeqv mbuo nyei waac ninh mbuo duqv zipv liuz nor, yie tengx ninh mbuo yietc zungv mienh muoz laengz zingh taux baeqv mbuo nyei en. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov baeqv mbuo mv deix mbuo juqv dauh yiem Meiv Guoqv naaiv orqc, bun mbuo hnangv doic baengh orn nyei, bun mbuo haih maaih qaqv lorz zinh lorz nyaanh haih duqv camv jienv faaux, bun mbuo nyei orv sin nyei norm baamh gen haih duqv sienx nyuonh ndaauv, bun mbuo haih baengh orn nyei, duqv Tin-Hungh nyei hnamv liouh jiex taux mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei zinh nyaanh yaac haih camv jienv faaux, houx nqaang wuov hingv bun mbuo nyei hnangv doic dauh dauh baengh orn nyei, dongh mbuo qiemx longc nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih gauh longc yaac bun mbuo maaih zengc oc. Yie ganh hngongx haic yaac mv haih gorngv nyungc. Nor yie kungx laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh taux wuov baeqv mbuo yiem nyic guoqv mbuo maaih hnyouv hnamv taux yie mbuo ndongc naaiv go mv baac mbuo duqv juix zinh bieqc taux yie mbuo naaiv daaih, yie mbuo duqv zipv nyei. Ih zanc tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem baengh orn nyei oc. Yie mbuo gunv yiem go nyei mv buatc, mv baac yie mbuo hnamv jienv zuov jienv taux dongh mbuo duqv mingh taux Ziouv nyei nza'hmien yaac duqv buatc mbuo. Yie mbuo hnamv jienv zuov taux norm hnoi duqv buatc mbuo. Ih zanc yie laengz zingh gorngv nzengc yie mbuo naaiv oc.